Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Мин эһиэхэ бүгүн Мой калейдоскоп эмоций диэн оонньууну оонньотуохпун баҕарабын. Бу оонньуу сүрдээх интэриэһинэй уонна боростуой. Видеоуруок курдук барыаҕа. Артыыс киһи уопсайынан эмоциятын сөптөөхтүк туһанар буоллаҕына, образтарын сыанаҕа дьоҥҥо быдан үчүгэйдик, сөптөөхтүк, тупсаҕайдык тиэрдиэн сөп. Ону иһи оҕолор бэйэҕит биирдэ эмит сыанаҕа тахсыбыт буоллаххытына бэркэ диэн билэргит буолуо. Онтон бүгүн заданиебыт сүрүн сыала маннык буолар. Бу маннык смайликтар Үтүктэммит эмоцияларын үтүктэммит алта хаартыскаҕа түһэҕит уонна биир фотоколлаж эмоций оҥороҥҥут биһиэхэ ытаҕыт. Фотоколлажкытын араас приложениены туттаҥҥыт киэргэтиэххитин, тупсарыаххытын сөп. Эмоцияҕытын мимиканан, сэрэйгитинэн, хараххытынан, эккитинэн, хааҥҥытынан сөптөөхтүк көрдөрөргө үөрэниҥ, дьиҥнээх артыыс буоларга дьулуһуҥ.